Boba biya kwrwino, obo ha. Tei masa hwnkhe tei masa ba biya gwnang. Biya gwnangno palaila hwnwi borok bwta buphayung malaya kwdwkma khlaiwi ani dara ba bahai khe puja rok khai tong hwnwi 12 bosor poroi thang malaimani obo chwmi si chini baba Goirano malai rwjago. Hwnkhe borok o aphro buphayung phai nai phaimani hwnkhe 12 bosor laidrok wngna haini bangwi. 2010, bo khe 12 bosor pora kagwi ani oro malai phai 2010 o hai takhuknwi malai philha. Hwnkhe kusuko aphro tongo tak burima moyal Songtona kami o. Khe Songtona kamini phaino ani oro phaiwi bwtano khulum phaila, dorson phaila, bono mwtai malaimani. Hwnkhe dorson phaila hwnkhe bo puila phai oro bwtano wai sine guri khunugwi boni thaio bangchaio achuk phai debra khe. Pak rowi guriwi bo oro malai abo basa phainai ta. Hwnkhe aphro hwnkhe kisa nobito posa barok laio. Hwnkhe jara naiyani muchuknai. Obo jotono oro sohojogita khe phai nai phaimano. Age chini Jamatia porompora twi phaimani omo wngkha tabok nukyabo kwbangma tongkho, siyabo kwbangma tongkho, boni bagno bono sibi sirona, sibi sironi nubu phunukmani bagwi hoda taklai uansugwi nao. Naiphainai ba tei puja khaiphainai omo tong, omo tei hai khe phainai rok no nini sak baithang bahai khe kok kwchara muchuk borok no. Bahai khe kwchar muchuk mani jotono phaibaiwi baba okra no bo khulum phaimano, baba kusu no bo khulum phaimano. Hai kainwi kaisa khe phasi phaiwi waisa bai buthu khai khulum phaima ba. Hai khe wngma khe tei bisi hani. Mwthakjak.